Nyob zoo os cov phooj ywg cov niam txiv kwv tij sawv daws, hnub no uas mus khawb tau ib co tshuaj na, es muab cov tshuaj no coj los txiav muab txhoov es los muab coj mus ntsiab os. Cov tshuaj no yog tshuaj nplooj txaij na, yog cov tshuaj nplooj txaij zoo kho mob txhua yam os, zoo ntshav siab ntshav qab zib, zoo ntshav muaj roj, zoo rau cov txiv neej uas no tsis muaj zog lawm, es xav tau cov tshuaj no coj mus uas nim no uas tsaws qaib noj rhaub haus es kom yus no lub nrag zog kom lub cev txiv neej ntawd rov qab muaj zog tuaj. Ces yog cov tshuaj no na, kuv coj neb mus saib os. Cov tshuaj no yog Hmoob teem na, yog Hmoob teem es no lawv teem kom es mus khawb cov tshuaj no xa tuaj mus rau teb chaws Amelikas os. Es no thiaj li muab thaij ib qho video rau hauv no, es muab coj mus rau hauv YouTube no seb nej leej twg xav tau tus tshuaj no los sau ntawv noog tau na. Yog tus tshuaj no, hnub no mus khawb tsis nco qab nim no de uas cov nplooj rau nej saib lawm na, tos lawm zaus tso. Zaus no mam li de ib lub ntsis cov nplooj hais tias tsob tshuaj no nws yog tsob nplooj na yom, tsob nplooj nws yog tsob uas nim no zoo li cas na, tsis nco qab lawm es no tsis tau nim no de uas lub ntsis nplooj ntawd los rau nej saib ces txawm qhia qhia piav piav los ib txhia tias tsis tau ib txhia tias tsis paub. Es kuv mam li uas tsis tau uas no pais khawb tsob tshuaj no ces tsis nco qab nim no txiav es khawb lub ntsis nplooj los nej saib lawm tiam sis coj uas no twb muaj nim no ib tsob nyob rau pem uas lub ntsa vaj pem no kuv mam li uas no mus thaij rau nej saib na hais tias tsob tshuaj no na yom es no nws yog uas tsob nplooj ne nws ho zoo li cas na yom. Es nej cov tshuaj no no na, nej pom nim no tsw tsw qab na, tsob tshuaj no mas tsw tsw qab zib li tsw tsw yeeb li os, tsw tsw yeeb tsw qab zib ntxiag li na. Es thaij thaij no kuv mam li coj nej mus saib nim no tsob nplooj os. Nws de khawb tsis tau thiab de tsis tau tim hav zoov los tiam sis mas zoo nkaus li ntawm uas zos ntawm peb zos no pem lub ntsa vaj pem muaj ib tsob, muaj ib tsob es yog uas nim no rho coj los cog na, es rho coj los cog seb nws puas zoo no na yom. Es muab nws cog rau pem kuv mam li mus coj nej mus saib os. Es cov tshuaj no zoo zoo li os. Es cov tshuaj no zoo zoo li os, es yog nej leej twg xav tau ces sau ntawv los nug tau na. Es yog leej twg muaj cov mob li kuv hais no ces leej twg xav kho no rhaub haus kho kom zoo ces yog cov tshuaj no. Ntawm no yog cov tshuaj na, cov tshuaj muab txhoov tau lawm ces lawv muab ziab yam li no na. Lawv muab cov tshuaj nws ziab li no kom tshav ntuj kub kub na yom, ces kom nws qhuav, kom nws qhuav ces muab cov tshuaj no nws ziab no ces nws qhuav qhuav lawm ces mam li muab xa mus txawv teb chaws os. Ces cov tshuaj ntawm no ces yog lawv teem xwb ces wb khawb rau lawv na. Wb khawb rau lawv no, lawv haus zoo thiab lawv yeej muaj cov haus ntxim kawg lawm es lawv yeej teem los khawb tas li rau lawv ces thiaj li khawb xa tas li os. Es thiaj li los muab tus tshuaj no qhia qhia thiab muab piav piav nyob rau hauv no, hauv YouTube nyob rau hauv qhov clip video no, nej leej twg yog xav tau no ces sau ntawv thiab noog laib na. Los na, ntawm no kuv los coj nej mus saib Tsob uas nim no tshuaj uas yog nplooj txaij na, tsob tshuaj nws yog hma nplooj txaij na. Es no cog tau ib tsob nyob rau pem ntsa vaj no. Kuv coj nej mus saib na, hais tias nws yog cov tshuaj zoo li cas na yom. Ib txhia mas nws yeej paub paub lawm, ib txhia mas nws pom nws yeej paub lawm, ho ib txhia mas nws tsis tau paub na. Es cog tau ib tsob los ua tshuaj rau no, yog tsob no na. Yog tsob kuv tuav tam sim no na, kuv phab tes tuav rau na. Nkaus li qhov no cov ci zog, cov ci tsis tshua pom zoo, cov ci tshua pom zoo. Kuv mam li de yom, kuv mam li de kiag tsob ntsis nplooj no los txog pem qhov, pem no kuv mam ua rau nej saib, nej thiaj pom tias yog tsob zoo cas. Nws yog tsob hmab, nws tsob hmab os, tsob nplooj ces yog tsob no na. Tsob nplooj nws du du, nws du du li no. Sab qaum ces nws zoo li no. Ho sab qab yom, sab qab ces nws txaij txaij yam no. Nws txaij txaij yam no ces lawv hu tias tshuaj nplooj txaij no na. Lawv hu, no peb Hmoob ces lawv hu tias no tsob tshuaj nplooj txaij yom. No nws tsw tsw ib yam li tsw yeeb na, nws tsw qab zib ntxiag ho tsw yeeb lim liaj nrog na os. Tiam sis rhaub haus nws tsis iab na, tsuag tsuag xwb os. Rhaub haus nws tsuag tsuag xwb thiab nws qab qab, nim no qab qab tshuaj xwb na. Es tham tham qhia no rau neb os. Es yog cov niam txiv, cov viv ncaus los cov phauj cov yawg laus nej sawv daws, yog hais tias nej twg ib txhia yog hais tias xav paub tus tshuaj no no los saib tau na, los saib nws qhov clip uas nim no video no nyob rau YouTube tau. Es nej saib no ces nej pab kom like rau thiab os, es peb thiaj li muaj siab mus tshawb mus nrhiav tus tshuaj no na. Es tseem tshuav ib co tshuaj no ntau es lwm zaus kuv mam coj peb mus saib dua lwm tus tshuaj. Es nej twg muaj mob ntau yam no los, nej twg muaj ntshav siab ntshav qab zib, muaj uas no cov me nyuam los yog cov laus yog mob ib nplooj siab lawm xav tau ib tug tshuaj mus kho ces yog tsob no na. Tsob kuv muab cov nplooj neb saib ntawm no. Xav tham qhia rau neb sawv daws, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Nws yog tsob hmab no na. Tsob no yog tsob hmab tshuaj os, tsob tas kuv thaij thaij ntawm no na na. Yog tsob no.